Haino hai phai tongo chini tongbosong lukurok. Mo hai kheno Wngkha by election ni counting o phaimani chwng tabukno sok paidrop, kwbangma borok chini phai tongo, jotono khatung khaja chwng kha khlaio je chwng kwplai wngnai hwnwi no tini ora jotono Kaitorno suri lai phailaimani. Kha khlaio chwng jotono kaham kwrwng khaino, kunu kebengmung kwrwi twi khaino chwng jidiwi Bubagrani mwkhangno kwchwng khaiwi nogo phiroknani muchungjago. Oro kwbangma chini bukhuk songrokbo phaijak, kwbangma chini YTF ni ojamarok phaijak, TWF ni kwbangma supporter rokbo phaijak. Eka aboni bagwino chwng kha khlaio je tini Surma by election o chwng kwplai wngnai. Oro chini MDC kaka Ananto, chini MDC boy Bidyut Debbarma no khobwi kwbangma tithi chini takhuk Kumar Halamda bobo jotono oro phaijak. Eka chwng kha khlaio, chwng kwplai wngwino datino 12ta ni bisingono chwng kwplaini mala twlangwi chini candidate no mala kanriwi chwng thangmanani kha khlaio. Hambai.